Davido don use indirect way take shade Sophia. Oh yes, all too much notice me. Yes, so this comment, Davido drop am under the page fan of she and her wife. Say, "I get eyes." Following the recent video and picture of his wife, Chioma, wey surface for social media today, looking extremely beautiful, looking extremely beautiful, my people. With a simple dress, so simple makeup, but the girl, ba, she is looking extremely beautiful. Davido cannot hold it. Davido come drop this comment, "I get eyes, my people." Now, wetin make me talk say Davido shade Sophia? Because Davido don see Sophia nakedness from as they don oversee am. Wetin wey be say, the way wey they take dey hype am for social media, wey her fans take dey hype am, say, "Ah, she get natural body, her body too fine, Chioma own too strong, Chioma go do nyache, Chioma own too strong." Una know wetin I dey talk now. So una no go tell me say Davido never see this body, come see this one, say, then come know wetin make am think say him get eyes. Davido dey let una know say for this comment, say him get eyes for good thing. Na him be the meaning of this comment. "I get eyes for good thing." Question, does that mean say that thing wey e dey knack that time na plank, e no good? You no reason am? Does that mean say Davido dey let una know say, man, say the thing wey him dey knack for where the baby mama dey, say e no good o, e just dey. Say make you forget social media editing and all of that. But when Davido see him wife, as e dey see am, Davido let una know say, man, "I get eyes," meaning say him get eyes for good thing. Him get eyes. You don see the two women o. Make we talk am as e take. You don see them naked. Ah, Sophia own say even if una look Sophia, say she no dey waka well because na Davido shift am. Make we just talk the thing as e take be. Because Sophia confirm am say, man, say since they don start since 9 years ago, e still dey knack am akpako back to back every time. So if una look am, una go see say Sophia no stand straight again. And that thing na Davido dey suppose blame for that thing. Make we talk true once and. But then, in the midst of Davido spending all this time on top of this woman, but they spend am years and everything, Davido still come out to let una know say, man, say him get eyes for good thing. Hey, hey, hey. Meaning say all those years, say no good thing dey there o, regardless of wetin the fans dem dey talk. Because why I dey talk this thing? Na their fans dey always give me talk to talk. No, una know I dey always talk am. Na dem dey always dey shade Chioma. If you dey here wey you dey listen to me, you go know wetin I dey talk. Ah, see as her body strong. See as this one, her nyash. They even talk say she dey copy Sophia. Hey, Sophia shape beat am 100%. Sophia fine pass am. Sophia do this one. Auntie, man wey don see two of them, dey let una know say, man, say him know wetin he see. Say, but for this one, ba, say him get eye select the best. Una see am when I talk to you like this, body go dey pepper una. But when una dey behave childishly, dey drop some kind nonsense, una dey look Sophia and Chioma, dey compare them together. In what sense exactly? Because of say Sophia sabi use. You see, if you dey follow my channel, this platform, you go know say all this while I dey always dey let una know say Sophia dey. You cannot call her an ugly girl. No, Sophia dey her dey. But now comparing Sophia beauty and Chioma beauty is an insult to Chioma, because even you wey dey compare am, you know say dey compare am out of jealousy and envy. Because even as you dey compare am, that spirit inside you dey woz you slap. As auntie no go talk true, you no go talk true, you no go talk true. Una dey understand, ba? Chioma is a queen. Chioma is a queen. Sophia na fine girl. Sophia just dey. Make we no, make I no lie. She just dey. But e get sometimes wey you go, you no even suppose bring the comparison, because you know say, man, when you wan bring am, e no reach. So that is why when they don bring am, talk, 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 I go come use the time and the evidence, come analyze am well for them, so that they go take seat at the back. Una dey see am, Davido wey don see these women naked, naked, see Sophia own 10 times, 100 times, 1,000 times, 100,000 to indefinite. Davido don see am, according to Sophia o, say even till 2020, say e still dey see am. And Davido look am say, man, say, you know, say him get eyes, say nothing wey him see there, nothing dey there. Na wetin Davido mean by this comment. Say nothing dey there for those one wey you don dey see, nothing. Say maybe wetin we even dey see na plenty editing, nothing dey. That is why, and it's even understandable, because if una notice, I don talk am before. Even Sophia dem fans dey talk am today. They go talk say Sophia get belle, because sometimes na come say her belle go push out like that. Even Sophia herself don even talk am that time, say she no know how people take dey acquire flat belle. Say since wey she born belle, meaning say belle don sag, which is normal as a mother wey don born. But her fans now, but too much editing come make her fans dey think say she come get the good body pass Chioma. We don see Chioma, see Chioma, and one thing wey I like about Chioma be say Chioma dey like show her face bare. If you dey there for this social media, even when Chioma dey for internet, Chioma hardly make up, so una go see am for who she is. But Sophia, even if she dey for gym, she use filter. Anywhere. The only time wey I don see Sophia face, wey be say she even use her hand cover her face, na one time wey she dey do video. That time wey she dey do YouTube channel, wey she and this her friend Anita go down. That picture dey for video, the still dey for YouTube. That video, go watch am, make you see Sophia real real face for there. Then come back, come tell me say you wan compare am with Chioma. And body and everything, she get good body. She just try. Sophia just try. E get some people wey be say if you see am, you go fit compare am, say yes o, compare Sophia to this person. Yes, so Sophia fit better pass this person and shape. But when you wan come compare Sophia with Chioma shape and face and everything, you wan wound yourself. Now una don hear am from the mouth of Davido 100% say, man, him get eyes. Him, this word deep. This word deep, because him get eyes mean say him eyes, wetin he see for Sophia own, say him mouth no fit talk am, say nothing dey there to attract am, say e just dey knack hole, hole, hole dey enter, because ihe keliri nwoke ekeliri, say him just dey knack hole. But when e come to woman wey be say if everybody see am like that, eyes go drop. I say as social media dey happy now, e get wetin be say person enter social media, see bloggers, everybody dey happy, everybody don carry Chioma. Question: wetin dey carry Chioma for? Wetin Chioma come do? Chioma just wear cloth come out. Chioma no talk o, she no talk at all at all. We no even hear her voice say hi, but see as she dey trend back to back, because the leg is set. E get some kind people wey be say if you just see their body like this, you wan see them, you go just dey look your phone like that, because you go see say your eyes, wetin your eyes dey see, e too dey balance for you. And e get another people wey be say the people type of Sophia wey be say every four market day dey for social media, dey roar, dey shout, dey disturb, dey torment all of us for social media. Still, na selected bloggers wey dey even pay to carry the thing dey carry am. I never ever see where people like Linda Ikeji dey carry am, unless say na during that time wey be say there's a court case. But all those ones wey say dey, ah, wah, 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 na selected bloggers wey if una ask me, I go say dey pay them, na them dey carry am, because no be everybody want nonsense. But just see now, Chioma no need to pay anybody, because she no even talk. She no even open mouth make people say, okay, bloggers dey carry am because of wetin she talk. They dey carry am because of her aura. Now calm down, make I teach you. They dey carry am, all the whole bloggers dey carry am because of her aura, because of her carriage, because of her personality. And una know why? Because they know say she go sell for them. Go check all the bloggers wey carry Chioma today. They go cash out today, because there's a VVVIP wey e steeze na 100% this. Ah, yeah. Can I continue? The volume dey okay? Una no dey understand, my people. So Davido dey let una know, because na Sophia come out tell us say na since 9 years then Davido don ransack am, say Davido don na, ah, yeah, say Davido don show am pepper for in between that place. Davido don do am. She even come and say make she kuku confess. Say even till 2 years ago, Davido still dey enter back to back. And that is why if you see Sophia, look am well, joke apart, look am, you go see say e bend now. Why she no go even bend? Wetin she use her mouth dey, whether she think say she dey lie, make she run Davido and Chioma marriage down. But she use am even confirm say, man, say her leg don, her hips don shift o. E don shift. Una dey understand ba? So, and with all those time and years wey Davido still spend there, Davido still come out let una know say, man, say him get eyes for good things. I don talk am finish o. I say make I bring Davido comment wey don dey trend for social media, where him drop. People dey ask am say, wetin you mean by you get eyes for, you get eyes? Because the comment mean say him get eyes for good thing. So people dey ask am say, but you don razzle other women, especially Sophia wey cry come out say you don cancel am. So e mean say you no get eyes to see say she good, abi she no good true true? Na wetin people dey ask am, my people. But the question dey very clear and the answer dey very clear. Davido dey, and you sef wey you dey ask the question, una dey see am say true true Davido get eyes. You no dey see Chioma, yeah. And you no dey see the Chioma. You no dey see as if, see, the whole social media don dey calm just because of say social media come, Chioma come out. Everybody dey happy. Nobody, no, no, ah, wah, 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 like say na ambulance dey pass. No, just see as everybody dey happy, dey jolly. E just be like say when you pray, God come answer you. That kind joy wey dey dey your heart, you go just dey dance normal dance without making noise. Na im be Chioma surfacing on social media. With these very few points of mine, I hope I have not been able to confuse you. I hope I have been able to convince you and not to confuse you that Davido say him get eyes for good thing. And true, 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 we dey confirm that statement because truly Davido get eyes for good thing. Oh yeah, oh, I dey run go comment section, make I go see wetin be your take for this comment. Auntie, subscribe to your girl channel. Una know say for this place I dey give back to back. Support my channel, give me super thanks and super chat. Make una dey support me, make I dey give una back to back legit information. E get another one also wey I dey carry come now. I go see una again for my next video.